Donc je vais donc pour le moment adoucir un petit peu les crêtes de mon volcan. Donc pour cela, je choisis donc, je clique sur la quatrième icône, Smooth the Terrain Height, et donc je peux modifier l'opacité, choisir donc un brush, et je commence à, voilà, donc à adoucir la crête de mon terrain. Vous pouvez donc voir ici, mon volcan devient de plus en plus réaliste. Je peux donc diminuer la valeur de opacity. Voilà. Voilà donc. Je peux faire la même chose sur les collines. Voilà. Voilà. Donc mon terrain est pratiquement terminé. Je vais donc lui appliquer une texture. Pour cela donc je vais cliquer sur la quatrième icône, Paint de terrain texture, et je vais donc créer, donc je vais ajouter une texture. Je clique sur Edit Texture, Add Texture, et donc je choisis la texture Grass Hill. Voilà. Donc si je clique sur Add, cette texture sera appliquée sur tout le terrain. Voilà. On peut également choisir une deuxième texture pour dessiner les côtes de mon île. Je fais de même, Add Texture, et je choisis God Dirt. Voilà donc, et je peux commencer à peindre les côtes de mon île. Voilà donc, je me place en dessus, et voilà donc. Je modifie la taille du brush size. Voilà. Et voici donc comment on peut peindre les côtes de mon île.
Voilà. Je peux peindre de nouveau donc quelques zones avec la caméra texture. Et je peux donc modifier le brush. Voilà. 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 Donc pour le moment je vais ajouter une texture pour le volcan et je vais donc choisir Grass and Rock. Voilà, donc c'est la quatrième texture. Add. Donc je sélectionne cette texture. Et voilà, donc je pivote mon objet. Voilà. Voilà. Je peux donc ajouter une quatrième texture. Ce sont en fait des rochers. Okay. Donc je choisis cette texture. Voilà. On peut donc mélanger les deux. Okay. Voilà. On fait pareil pour les collines. On peut appliquer donc cette texture dans certaines zones de mon île. Voilà. Donc pour le moment, je vais donc ajouter une lumière directionnelle. Pour cela, donc, j'appuie sur Game Object, Create Other et je choisis Directional Light. Donc la scène elle est un peu sombre, donc on n'a qu'à donc faire tourner, donc changer la direction de cette lumière. Voilà, donc je vais par la suite ajouter donc un skybox. Pour cela, je vais donc importer le package skybox. Voilà, donc différentes textures sont disponibles. Donc j'appuie sur Import.
Voilà, on peut voir donc le répertoire Skybox, ce qui est donc chargé. Donc pour ajouter un Skybox, un ciel à notre scène du jeu, il suffit donc de sélectionner le menu Edit, Render Setting, et on peut donc voir dans Skybox Material, il est affiché Known, c'est-à-dire qu'aucun matériel Skybox n'est utilisé. Donc il suffit de sélectionner par exemple Sunny 2 Skybox et par un simple drag and drop le placer dans Skybox Material. Et voilà, donc on voit que le ciel est appliqué à notre scène du jeu. Donc pour le moment, je vais ajouter donc la mer. Je vais donc de même Assets, Import Package et Water. Donc j'appuie sur Import. Voilà, donc ici, dans le package Water, on trouve deux types d'eau. La première c'est Daylight Simple Water, c'est une eau de jour. Et la seconde c'est Nighttime Simple Water. Donc nous on va sélectionner la première et avec un simple drag and drop, je place l'eau dans notre scène de jeu. Voilà. On voit que la surface de l'eau elle est trop petite. Pour cela, on va augmenter donc la surface de l'eau avec donc l'outil Scale the Selected Object. Et voilà. Donc je déplace un petit peu l'eau pour la centrer sur l'île. Et voilà, donc voilà. Et voilà. Voilà donc mon main caméra, donc je dois le bien placer. Voilà. Donc pour le moment je vais ajouter des arbres. Donc je sélectionne mon terrain et j'appuie donc sur l'icône Place Tree et on peut voir que c'est affiché No Trees Defined, c'est-à-dire qu'il n'y a aucun arbre qui est défini. Pour cela donc j'appuie sur Edit Tree
add tree et donc dans terrain assets, je sélectionne mon palmier et je le place. Bonjour, aujourd'hui je vais vous montrer donc comment et je le place ici, voilà. J'appuie sur add. Voilà donc. Je peux donc ici modifier la taille de mon brush, également la densité d'arbres. Je peux donc par exemple diminuer et on a différents paramètres pour changer la variation donc de la couleur des arbres, la variation d'auteur et de même pour la largeur. Voilà. Et voilà pour ce premier tuto.